Asan! Yanıma kelçi. Bunı tatana ber, lâkin muqayt ol, bir kimse körmesin, em de bir kimseniñ bundan haberi olmasın. Zeynep, baq ne qadar dülber taş! Zeynep, kelse mında, baqsa! Ne? Böyle soynı iç körmediñ! Mına, al, saña yolladılar. Asan! Asan! Ne, tata? Asan, bu mendilni saibine qaytarıp ber. Lâkin qaytarğanda iç bir kimse körmesin, yahşımı? Ebet, tata. Ametniñ mendilini nağışladı. Demek, oña ebet dedi. Razı oldı. Adetimizge köre, evlenmek niyetini ana-babağa açıqtan-açıq bildirmek ayıptır. Nasıl etip bunı olarğa haber eteyim? Bizim acayip bir adetimiz bar da. Ğaliba oğlumız evlenecek ola. Demek, vaqtı keldi. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun. Ülviye, oğlumıznıñ evlenmege vaqtı keldi endi. O, özüne lâyığını tapqan. Alla elâl süt emgen soyun nasip etsin. Kim eken o? Zeynep, Suleyman bey ve Hatice hanımnıñ qızları. Ya, men Hatice'ni pek yahşı bilem. Terbiyeli, temiz, em de elleri er şeyge kelişken bir qadındır. Bizde Anasına baqıp qızını al, kenarına baqıp bezini al deyler. Baba, ana, siz bu evlilikke ne dersiñiz? Bu nikâhnı Alla qabul etermi? Keçmişte eki qoranta arasında soy bağı yoq edimi? Alla bu nikâhnı qabul eter. Yedi tizimizgece iç bir türlü soy bağımız yoq. Bu qoranta da ürmet, sayğığa lâyıqtır. Barlıqlı qoranta, zengin. Oldı, olacaq. Cumaaqşam künü söz kesim içün azırlıq körsünler. Suleyman beyniñ evine baş qudanı yolla. İhdina sıratal mustaqime sıratal lezine en'amte aleyhim ğayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Hoş sefa keldiñiz, sayğılı musafirler. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Zeynep tataçığım, Ametniñ tarafından qudalar keldi. Sen onı begenesiñmi? Onnen evlenmege isteysiñmi? A-a, demek begenmeysiñ? Aysa, onen evlenmeycegini babama barıp ayt. Sen çıldırdıñmı? Qudalarğa yoq demege ayıptır. Atta yoq aytacaq olsañ ayıptır, canları ağırır. Aysa ne yapacamız? Şimdi köstererim. Yavaş ol. Eger de yoq aytacaq olsaydım, mına böyle qoyar edim. Bunı körip qudalar keter ediler. Lâkin böyle qoymam. İnşallah, biz isteymiz, yaşlar mabet olıp yaşamağa qısmet etkenimiz. Şaymi? Doğru. Ayda, añladım sizlerni. Ametniñ qorantasını pek yahşı bilem. Babasınen qarbabası pek itibarlı adamlar. Olarnı bilmegen insanlar yoq. Pek barıqlı qoranta. Ametniñ qızıma evlenmek niyetini bildik. Amma başta qızından da soramaq kerek. Zeynep, qızım! Zeynep! Arifniñ oğlu Ametnen evlenmek razısıñmı? Ekinci kere senden sorayım, qızım. Arifniñ oğlu Ametnen evlenmek razısıñmı? Üçünci kere ve soñki kere senden sorayım, qızım. Arifniñ oğlu Ametniñ aile ocağınıñ başı olmağa razısıñmı, qızım? Ana? Ayda, Alla razı olsun, başlağan, tutqan işimizni oñuna ketirsin. Söz bir, Allah bir. Söz bir, Allah bir. Ürmetli qonaqbay, kiyev tarafından ketirilgen bahşışlarnı qabul etiñiz. Çoq sağ oluñız. Mına, qızım, bu daqqadan soñ sen endi kelinsiñ, Amet ise kiyev. Allağa bu künlerni köstergeni içün soñsuz şerifler olsun. Ya Rab. Ya Rab. Merhabañız. Selâm Hoş aleyküm keldiñiz. eviñizge. Hoş keldiñiz. Bular kelinimiz Zeynep içün, Allah ondan razı olsun. Bu ediyeler anasına, babasına ve yaqın soy-sopuna qabul etiñiz. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Siz de kiyevimizge ve onıñ yaqınlarına azırlağan bahşışlarımıznı qabul etiñiz. Sağ oluñız. Sofrağa buyurıñ. Ebet, ebet. Alla razı olsun, sayğılı qodalar. Qani, buyurıñız sofrağa. Keçiñ. Men de toyumda elimnen su taşırım. Aha, imzağa. Yahşı etip aylandırıp urmasın. Amin, ya Rabbim. Alla qabul etsin. Alla razı olsun, Alla razı olsun. Alla razı olsun. Bahşışlarnı baqayıqım. Elbette, ber. Mına bu küppeler olacaq kelinim içün. Yüzügi de bar. O qadar güzel olurım ya. Bu da fesi. Mına. Onıñ töpeligi, baq, kelinimni qaza-belâlardan saqlasın. Maşallah. Anterinen ayaqqabı da bar. Kördiñ? Mına bu qumaçtan ise kelindik anterini tikerler. Bu bahşışlar Zeynepniñ qorandası içün. Baqıñ, qalpağı, yüzbezi babasınıñ. Mına maraması, qumaçı anası içün. Bular ise, mına maramalar, yüzbezler, qumaçlar soy-sopı içün. Maşalla, maşalla. Kiyip parlamağa Alla qısmet etsin. Alla qısmet etsin. Allağım, Rabbim, ya Rabbim, ömürleri çastlı, balalı-çağalı, uzun mabet ömür bersin Allağım, Rabbim, ya Rabbim bu balalarğa da. Amin. Amin. Alla qabul etsin. Alla qabul etsin. Alla razı olsun. Hem Kul-vallahu ehad, Allahu samed, yem yulid ve lem yulid ve lem lekul leun kufüven ehad. Amin. Zeynep, Amet içün doquzlıqqa ne qoydıñ ya? E, köster, köster bizge. Qana, qana. Ay, qızlar, baqıñız, baqıñız! Qızımnıñ el çeberligine qıymet kesiñiz. Nişanlığını ta balalıqtan nağışlap keldi. Aytqanım kibi, qız beşikte, ciyezi sandıqta. Baqıñız, qızlar, bu kölmek Amet içün. Nasıl kölmek, baqın, qızlar. Bu da mendilni. Mendilniñ üstüne nasıl ustalıqnen nağışlar yapılğan. Bu ise uçqurı, onı beline bağlaycaq. Men de böyle isteyim. Qızlar, inşallah, siziñ de qısmetli yollar açılır. İnşallah. Kesesi üstünde dülber örneklerni bağışladım. Vay, vay, vay! Qızlar, nasıl acayip şey! Pek acayip. Çorap bavları. Baqıñız, ne dülber çorap bavları bar! Olardan bir qaç çift nağışladım. Elleriñ dert körmesin. Bu ise tizbez. Toy arefesinde Ametniñ tıraş etkende, olarnen onı tiz ve omuzlarına örterler. Maşalla, maşalla, Zeynebim, pek ustalısıñ, pek. Amma doquz şey olmaq kerek de, sen ise bir, eki, üç, dört, toqtan, yedisini kösterdiñ bizge. A, qalğanlarını aşada. Aşıqmaq kerek, tezden qudalar kelir. Ebet, qızım, aşıqmaq kerek. Körmesin. Allahu ekber, Allahu ekber, Lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, velillâhil hamd. Bu kelinimiz içün. Bu ise mahsus Zeynepniñ anası içün ediye, süt aqqısı. Amma onıñ fiyatı ölçenmezdir ebet. Zametleriñizni elâl etiñiz. Sağ ol, oğlum. Qızım, mına qayda ekensiñ de. Aa, bu fes bir de yaraşa saña. Anam, endi Ametnen körüşip laf etmek mümkünmi? Eger de yanıñda büyüklerden birev olsa, mümkün. Lâkin sadece odanıñ penceresinden. Eminim, bu gece pencereñe kelir endi. Ala! Ala! Endi Zeynepnen körüşmek mümkünmi? Başımız bağlandı da. Tut. Mümkün. Amma küpe-kündüz degil. Adamlar körseler, bizni masqara eterler. Amma qaranlıq tüşken soñ, Zeynepniñ penceresiniñ tübüne bararsıñ da. bir bahşış qoyarsıñ. Añladıñ? Sağ ol, sağ ol. Kiriñiz, kiriñiz, sayğılı qudalar! Keçiñiz, buyurıñız, qapımız açıq, torunımız boş. Keliñiz, baqıñız, mına bu kelinimizniñ ciyezidir. Zeynep onı doquz yaşından azırlap keldi. Bu vaqıt içinde o, 200 evciyarnen maraman ağışladı. Baqıñız, baqıñız! Kelin kiyevimizge toyluq eki qoy bahşiş etem, azbarda bağladım. Yeğenim Ametke menden ediye olaraq oynaq at bağışlayım. Sağ oluñ! Bu da sizge bahşış. Sağ ol. Bunı Zeynepke qına gecesi içün alıp ketiñiz. Bu altın aqçalar. Bu da qınası. Alla savlığını bersin, dep aytıñız. Yahşı. Asan! Ne, ana? Diqqatlı ol, oğlum! Erkekler qızlarnıñ odasına kirmesinler saqın! Yahşı, ana, men mında turam. Hınalı parmaq, cez tırnaq, Altın oymaq, ah, ah. Hınalı parmaq, cez tırnaq, Altın oymaq, ah, ah. Seniñ tatlı tiline olurmı toymaq, ah, Kelinimizniñ avuçı açılmay, ne yapayıq? Bunı qoysaq, açılırmı? Açılır. Tiline olurmı toymaq, Ah, ah, pencereden kün tiymey, Meyvalıqtan, ah, ah, Pencereden kün tiymey, Ekinci avuçı da açılmay. Ya oña ne yapayıq? Oña da bunı qoysam, açılırmı? Ebet, açılır. Buyurıñız. Em sarardım, em solıdım sevdalıqtan. Elleriñ qınalandı. Endi, qızım, saña zilif kesecekmiz. Olar tek evli qadınlarda olur. Qınanıñ bir qısımını kiyevge yolacaqmız. Qalğanını ise, qızlar, siz de parmaqlarıñıznı qınalañız, em de tez vaqıt qısmetleriñiz açılsın dep, biri-biriñizge tilekler aytıñız. Qana ustalar, çalıñız tıraş avasını, biz Bismillâ dep başlayıq. Aydı, yeter endi, ustalar! Berber efendi, raatlan, nefes al, bar, otur, biz de qaytarma oynayıq. Qana, ustalar, çal qaytarma! Arabalar! Aqlıñdamı, Zeynep nağışlağan mendilni maqtağan ediñ? Qayda o, mendil? Yanımda. O, er vaqıt yanımda. Qana, ber. Ustalar, buyurıñ! Ayda! Ay, maşallah! Maşallah! Allam Zeynepnen ekiñizge balalı-çağalı olmaqnı nasip etsin. Eviñizniñ bereketi bol, qısmetiñiz açıq olsun. Bizler de bunı körip quvanayıq, balam. Alla razı olsun. Ayda, Amet, ayda, oppa! Ayda, Seyttebi! Baqıñ, delâl keçti, toy çalğıcısı. Demek, yaqında birisi evlenecek. Cuma aqşamnı Arif beyniñ oğlu Ametniñ toyı bar. Cemaat, ağa-qardaşlar, toyğa buyurıñız! Keliñiz, beraber toy sofrasına tizeyik! Davet içün sağ oluñız. Bizim qorantadan toyğa üç adam baracaq. Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Allahnıñ emri ile, Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem qavli ile, Arifniñ oğlu Ametniñ ömür yoldaşı olmağa razısıñmı? Razım. Epiñiz eşittiñiz. Şad oluñız. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ğayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amet Zenepke vaat etken mehirni toydan soñ tap on kün içinde yerine ketirecegine şadı. İnşalla, aytqanıñ olur. Öz rizamnı bildirip, saña qalpaq kiydirem. Ömrüñde qıyınlıqlar olsa bile, boynıñ egilmesin dep. Bir nikâhnen qart oluñız, balam. Ömüriñiz uzun olsun. Sağ oluñız, ana. Alla razı olsun. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Ustalar, çalıñ bir ava! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Anam. Ah, menim gül çeçegim! Eger de canıñıznı ağırtırğan olsam, ögüñizde bir de bir qabaatım olsa, meni bağışlañ. Merametiñiz, sabırıñız içün çoq sağ oluñız. Alla sizni qorçalasın. Alla sağlığıñıznı bersin. Aqıñıznı elâl etiñiz. Ah, menim, ah, menim gül çeçegim! Saña elâllığımnı berem. Bir nikâhnen qart oluñız. Bir ömür bahtlı-çastlı ol. Allah saña, aqayıña ve olacaq balalarıña qaviy savlıq bersin. Bol bereket olsun. Qısmetiñiz er vaqıt açıq olsun. Qızım. Babam, eger de yüregiñizni üzgen olsam, aqıñıznı elâl etiñ. Qızçığım, saña aqqımnı elâl etem. Bilesiñmi, quyumcı. Quşaq başlığını yapqanda, onı yüzüm yapraqları şekilinde yapa. Olar milliy örneklerimizde qadınlarnı ifadeley. Şu quşaqnı ğururnen taşı, qızım. Belçigiñ iç bir vaqıt bükülmesin, qızım. Er şey içün çoq sağ oluñız, babam. Bismillâ-rahmanir-rahim. Allah senen razı olsun, torunım. Ana-baba evinden keteysiñ. Aqayıñ sözünden çıqma. Oña qarşı bir laf aytma. Onıñ anasını, babasını, soy-sopun ürmet et. Sayğılı ol. Musulmanca yaşamaq budır. Bunı unutma. Zeynep torunçığım, sen bugün bizni taşlap ketesiñ. Endi aqayınnıñ evi seni eviñ, aqayınnıñ anası-babası seni anañ-babañ. Olacaq evlâtlarıñıznı Alla imanı ile terbiye etiñiz. Alla qolay ketirsin. Sağ-selâmet barıp, vaqtlı-çaslı yaşamaq qısmet etsin, Allam. Alla bahtın çasını bersin, maşallah. Bahtlı ol, qızım. Bahtlı-çastlı ol, qızım. Otur, balam. Aynen. Suv topraqqa siñgen kibi, Zeynep de o qadar tez aqaynıñ evine alışıp ketsin. Zeynebimizniñ ömüri de bu suv kibi temiz ve küçlü olsun. Men de toyumda elimnen su taşırım. Aha, imzağa yahşı etip aylandırıp turmasın. Ha, qız, mına bunı evge kirsetse, tozlanmasın. Şerfe! Şerfe, nane ketir, nane! Kelin kele! Kelin keldi! Kelin keldi! Kelin! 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 Kelin keldi, keldi, keldi. Kelin keldi! Muqaddes Qurannı bereceksiñmi, evlâdım? Ebet. Muqaddes Quran içün saña bahşış, evlâdım. Sağ oluñız. Qorantamızğa hoş keldiñ, qızım. Alla razı bolsun senden. Ürmetli musafirler, oğlum Ametniñ ve Suleyman beyniñ qızı Zeynepniñ toyuna buyurıñız! Hoş sefağa keldiñiz! Buyurıñ, musafirler! Ay, buyursañız, musafirler, buyurıñız, buyurıñız. Aman, Ülviye hanım, ne de güzel sofralar donatqansız, köbeteler, burmalar, çiberek, qurabiyeler, elleriñizge sağlıq, sağ oluñız. Qap, Zeynep, tiliñ bu bal kibi tatlı olsun. Yüregiñ de bu yağ kibi yımşaq olsun, balam. Aynen. Zeynep bu evceyarda ne güzel örnekler nağışladı. Baq, bu lâle, erkeklerniñ timsali. Tübünde ise, gül, o qadınnı ifadeley. Gönceler de, balalarnı. Olar nesilniñ devamıdır. Baq, bu yer tikenlernen qaplanıp alınğan. Amma qorqulacaq bir şey yoq. Aksine, böyle evciyardan zarar kelmez, belâ olmaz. Tiken yaramay közlerden qorçalay. Mında da tek nazarlıqlar, baq, üç köşeler, köbekler, maqaslar. Bu ise yemiş tolu pıtaçıqlar. Zinep olarnı nağışlağanda qorantası bol-bereketli olsun dep niyetledi. Alla qabul etsin. Kel yanıma, apayım. Güzel yüzüñni köster maña. Allahım, aqayım ve bizim qorantam başınen razı ol. Bu körümlük, onı menden güzel yüzüni köstergeniñ içün bahşiş olaraq qabul et. Sadıqlığımıznı bildirmek içün biri-birimizniñ ayaqqabını çıqarayıq. Selâm aleyküm! Sağ oluñız, kelin qavesine kelgeniñiz içün sağ oluñız. Buyurıñız, keçiñiz, kiriñiz evge. Keçiñiz, keçiñiz, ana, buyurıñız evge. Keçiñiz. Qana, qızım, musafirlerge bir qave pişirip ketirçi, dadını baqsınlar. Kelinniñ elinden bir qave içeyik. Ne qadar çeber olğanını köreyik. Ne de qoqulı ve lezetli qave! Kübete de pek güzel olğan. Maşşalla, Zeynep! Amet kimge evlenecegini bilgen. Em elçeber, em dülber. Yüzüñni açıq şekilde ilk kere köremiz. Ediyemni qabul et. Saña pek yaraşır. Sağ oluñız. Bu da menden. Bu da menden, balam. Menden de bahşış, qızım. Bu ise menden, kelin yüzüni ilk sefer açıq körgenim içün. Qardaşım, bunı bizden Zeynepniñ ana-babasına bahşış et. Alla sağlıqlarını bersin. Ay yüzlü, el çeber, terbiyeli qızları içün olarğa teşekkürlerimizni bildir. Alla olardan razı olsun. Alla razı olsun. Alla razı olsun. Sen de sağ ol. Qızlar, Zeynep, ne de dülbersiñ! Toydan üç kün keçti, soñ, yañı evge alıştıñmı? Alıştım, er şey yahşı. Er kes maña yahşı davrana. Yavaş-yavaş yañı qorantama alışıp ketem. A, aysa, mına saña tellengen sıpırtqı, onı yahşı tut da, mına bu güzel eviniñ aqiqiy bikesi ol. Sağ ol. Bunı da saña ana-babañ yolladı. Zeynepniñ elleri dert ve yorğunlıqlar bilmesin, evniñ bereketi bol olsun dep ayttılar. Sağ oluñız, qızlar. Keçiñiz, oturıñız. Buyurıñız. Soñ, pişirgen yemeklerni begenelermi? Asan, ber! Balalar! Ber! Tez olun, qıbırdañ! Ametnen Zeynep tezden çağırtuvğa kelip çıqar. Ah, ana, keldiler. Keldi, tatam keldi! Hoş keldiñiz. Selâmü aleyküm, ana. Hoş keldiñiz. Hoş keldiñ, qızım. Hoş keldiñ, balam. Sizge. Hoş keldiñiz, balam. Selâmü aleyküm, baba. Hoş keldiñ, oğlum. Maşallah. Hoş keldiñ, qızım. Hoş keldiñ. Qızım, baht tolu közlerini körgenime, sağ-selâmet olğanıña pek quvanam. Eminim ki, episi aytqanlarımıznı beceredirsiñ, e, qızım? Aqayıñnıñ sözlerini diñleydirsiñ. Ana-baba, babasına sayğı-ürmet kösteredirsiñ, qızım. Maşşalla! Er şey Allanıñ emri ile, balalarım. Bu yaşayış degen şey. Çiberekler sıcaq olğanda buyurıñız. Buyurıñız, balalar. Alla sizlerden razı olsun. Qızıñızğa yahşı terbiye bergensiñiz. Ana-babam sizlerge çoq selâm yolladı. Alla sağlıqlarını bersin dediler ve sizlerni musafirlikke bekleyler. Sağ olsunlar, çoq sağ olsunlar. İnşallah. Yarın mıtlaq bararmız, oğlum. Biz endi soy-aqraba oldıq da, oğlum. Doğru? Aynen, aynen, da. Apay, nevbetteki toyğa azırlasaq da ola endi. Mına baq, oğlumız Asan endi öseyatir. On yıldan soñ o da bir kelin evimizge ketirir. Baba! Ne baba, ne baba? Bu yaşayış, oğlum, yaşayış. E, yaşayış, doğru.